Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barka nda hunkuna cine, araŋ barka ka care kubay iri wane YouTube channel wane wo ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day hunkuna video izo kaŋ iri kande araŋ se, iri ka cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga gina ni wane aywa guna, ni wane réseau guna, réseau kaŋ ga no ni mo ba go ga connecte. Insha Allah day hunkuna application wo-din no iri kande araŋ se. Insha Allah day da hunkuna no ti ni ka sintina iri wane YouTube channel wane ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day da ni ma si dinya, ni ma guna na video ganda ga nangu kaŋ i hantum subscribe din, wala binde iri ma ne abonné. Insha Allah day ni ma kar iri se, ni ma zinji hari fo fatta care wo ga, ni ma samba iri se. Wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video te dake YouTube borey mo kaŋ no a si ka manti ni ma du lokaci kulu. Insha Allah day, iri ga cabe araŋ se no mate kaŋ araŋ ga te ga araŋ wane chippo, araŋ ga bay hala nangu mooro réseau ga no a go, wala binde réseau kaŋ ga maana do, wala kwaara fo réseau ga no ni wane mo ba a go connecte nd'a. Insha Allah day hunkuna video izo wane ra, da ni n'iri gana, wo-din iri ga cabe araŋ se. Nangu wo-din ga naŋ se, kala da iri care kubay iri wane video izo do. Insha Allah day, araŋ ma si dinya araŋ ma daŋ iri se like. Araŋ ma si dinya mo, araŋ wane ɲa fo sina no, Ayuba Al-Mustapha. Insha Allah day, kala da iri care kubay iri wane video izo ra. To, insha Allah day, sanda mate kaŋ iri ka cabe araŋ se mate kaŋ boro ga hin te ga di na réseau kaŋ ga no ni wane mo ba go, insha Allah day, wo-din nga no iri ka cabe araŋ se hunkuna. Insha Allah day, application kaŋ iri ga anfaani nda nga ti OpenSignal. Insha Allah day, da ni furo Play Store, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Insha Allah day, ni ga di maayo ne nango, insha Allah day, maayo kaŋ ni go ga di care wo ga wo, i ban maayo kaŋ ni go ga di care wo ga wo. Insha Allah day, ni hantum Play Store, i kande araŋ se ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di, da ni na kar ya wo. I kande ni se application wo, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ga di application wo, ni na gorandi. Insha Allah day, da ni guna nango, ni ga di nango application wo na haray kota, ni ga di kaŋ boro million 10 ga haŋ kaŋ go beene, ngey no goy nd'a, ngey no application wo gorandi ngey mo ba ra. Ni ga di nango jiiri 3 banda, jiiri 3 me koy beene, ngey no hin goy nda application wo. Ni ga di gaabo kaŋ go application wo se, nga ne ya 4.5, nga gaabo kaŋ go a se. Insha Allah da ni na gorandi, ni ga di kande araŋ se nangu ga ne install. Ni ga di wo open daŋ iri se kaŋ se ni na gorandi se. Insha Allah da ni na feeri a kande ni se mondo ma danga ya wo cine. Insha Allah da ni ma feeri, mondo ma sintina da a ga ne ni ma nga no permission kaŋ ga naŋ nga ma du ga goro mo ba ra ga boori. Insha Allah da ni na no permission da goro mo ba ra boori, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni ma guna nango ganda hayey wo no kaŋ jeeri-jeerey wo go, insha Allah day kwaara din ra. Ni ga di nango logo hay wo-din no go no. To, insha Allah, mate no ni ga di mate kaŋ ni réseau go, wo-din wo danga nduɲɲa hay wo gunayaŋ wo day no go no-din, boro ga di a. To, insha Allah day da ni guna ne haray kambo, wo kaŋ ga no a go wo-din ga, insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di wane wo, nga no ga ni no fondo kaŋ ga ni ma guna, amma ni ga di nga ne ya, sohõ a cabe iri se no réseau kaŋ ga no iri wane mo ba go, ni di iri no go nango no kaŋ iri go ne, réseau kaŋ ga iri go mo ne ya. To, insha Allah, ni ga di nga ne ya, da ni na kar a cabe iri se réseau kaŋ duma no. A ga mo réseau adresse daŋ iri se, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, MTN call to wa. Insha Allah day, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, MTN nga no ga iri se. To, da ni ga ba ni ma SIM 2 mo guna ga di wala wo fo ra no a go, nga mo ni ga ka ni ma daŋ SIM 1. Ni ga ka ni ma daŋ SIM 1, zama SIM 1 wo nga no a goy nd'a. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, da ni na candi a koy beene ya-cine, ni ga di MTN pole, ngey i boobo go nango, danga réseau i boobo go nango, ni ga di nango ma me MTN i hantum. To, tombi-tombi izo, say-say kaŋ ni go i kulu, MTN hayo yaŋ no, réseau yaŋ no. Sanda mate kaŋ ni go ga di batamey ra, i ma me MTN réseau yaŋ no go no-din, sanda mate kaŋ i na cabe araŋ se nd'a. To, insha Allah day fondo wo-din yaadin no ni ga te ga guna ga di mate kaŋ no ni ga di, mate kaŋ no ni ga hin ga te ga réseau guna, réseau kaŋ ga no a go. Application wane, insha Allah day ni ga hin ga bay hala da ni di a go ga hayo gumo, ni ga hin ga di a ka nango wane di, a ma go wane diyaŋo, a ga hin ga soote ga ka nangu ga di nango wana, hala nango wana wo, insha Allah day sanda mate kaŋ i na cabe araŋ se nd'a. Insha Allah day nango wane ka to da video izo me, da araŋ ma video izo kaani, araŋ ma si dinya araŋ ma kar iri se abonné, araŋ ma wala binde araŋ ma kar iri se subscribe, zama wo-din no ga iri video izo no gaabi, wo-din no ga iri no gaabi kaŋ ga naŋ ni ma du courage ga video boobo yaŋ daŋ YouTube channel wane wo ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day nango no ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kala iri ma care kubay iri wane video ize taji fo ra, sanda mate kaŋ i na cabe araŋ se nd'a. Insha Allah day araŋ ma guna araŋ wane linko go iri ga gisi description. Insha Allah a mana to a ba boro ma koy kar Play Store, iri ga linko gisi description, za ni kar a koy ni Play Store ni ma sambu.